Nos invitado awe den e programa Herencia ta Wim van Lamoen, conocido sindicalista na Corsou pero cu su cara tin bia ta aparece tambe na Boneiru, especialmente ora tin conflicto. Mi a bin cune, mi a bin awe na su cas pa combersa cune tocante su bida, e e Wim como mucha, como hoben. Lo sigui mas programa manera nos a haci na diferente ocasion papiando tambe despues riba su trayectoria di sindicalismo of den sindicalismo. Wim ta un tiki mas bieu ku mi, e ta naci na aña 1952, dia 24 di augustus y su nomber oficial ta Willem Hendrik. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko, miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Willem Hendrik van Lamoen den nos programa. Willem Hendrik ei ta zona masha kolonial. Pero primero te bo a bisa si Den añanan ochenta mi ta hopi na Boneiru, kasi tur luna mi ta bishita Boneiru komo visi presidente di APFO. Na Boneiru tambe mi a duna diferente formashon huntu ku Amabel Scope, akel entonces ku tabata den e Infoscar ku tabata e instituto di formashon di lidernan sindikal den Karibe pa CLAT. Mi tabata na Boneiru frekuentemente e dekada ei den mi funshonnan. Mi konosé Boneiru dje tempu ei to hopi bon. Ato mi no ta bieu. Ko? Mi no ta bieu. Bo a bisa bo, mi ta un tiki mas bieu ku bo, mi no ta bieu. Bo ta grandi? No, mi ta avansá den tempu. Pero mi ta tende, mi sa bo, no. En todo kaso nos tin nos edat si. Bo sa, bo tin su mainta, bo ta habri ku mainta, bo tin su mèrdia, bo tin su atardi. Awor ku mi ta tentando di anochi. Den e, bo por conté den e jaargetijdennan di Hulanda tambe, pero tin. Sí, ta session. Oke pa di winter nan e por ta caba, of den herfst. Sí, no, no, nos ta drentando winter. Drentando. Wim, danki pa acepta nos na bo cas aki pa combersa riba, riba bo bida, con ken ta Wim. Paso, hopi bia nan ta mira bo, pero nan sa di unda bo ta bin. Nan sa si na unda bo a bai y te na unda lo bo sigui bai den e entrada di winter aki. Konta mi, e nòmber ei manera mi a bisa bo ta zona un tiki, ya. Kolonial. Bo ta pensa riba e reinan antes, e prinsnan ei na Hulanda, Willem Hendrik. Bo sa e nomber ta sali for di e liña di Van Lamoennan dor ku mi tawela Johannes den su liña bo ta haña e Willem ta frekuentá. Den e liña di Kopranan bo ta haña ta frekuentá komo William. Ke men di mi ta kere ku den e époka ei di e siglo ei na aña 52 nan e tabata un nomber komun pa e komunidat un mendado usa e nomber ei. Es mas mi tata tambe ta karga mesun nomber. Of ami ta kara mes nòmber ku mi tata i mi yu tan tambe tene den nan nòmber ke mende mi dos yu hòmbernan tur dos tene nòmber Willem den nan nòmber. Unda asina ku boso tin blou blut? Bo sa mi tin un tio e ta difuntu ato e tabata remarká ora nos ta sinta asin aki ora bo bisa Lamun mi ta e ta bisa no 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 wanta un ratu Van ato e ta referí ke men ke van ta loke bo ke men ato ami nunka no a mara mi na esei mi ta gewoon un Van Lamun. Pero Wim si. E Van Lamoen ei e prome Van Lamoen na Kòrsou, ke men bo bisbuelo o bisabuelo, di unda el a bin? El a bini for di sur di Hulanda, e ta kasá ku un, esi nos papia di e loke ta België awendia, e ta kasá ku un dama Dupont, un señor Dupont, ke men mama di mi grootvader. Su grootva, mi groot, mi overgrootvader, ami ta meskun kos Johannes, mi tata ta Johan, mi grootvader Johannes, mi tata ta Willem. Ke men e ta bini di e region di België i bounan, ku Fransha ei, yegando akinanan e ta, el a traha komo militar na Indonesia, anto Segun ami ta sigui su desaroyo, e no para fet mas den sosiedat europeo. El a bin akinanan, anto akinan el a topa mi wela, ku ta Harkelijn. Nan ta, pa el a kasa ku mi wela, e tabata un kondishon no, e ta tin un sali fe fòrti. Komo militar e no por a kasa ku un lokal keda den fòrti, siendo ku e militar europeo si por a kasa ku un europeo keda den fòrti. Mi grootvader mester a sali afó e ora nan a biba den otro banda nan. Osea, den loke ami a analisá unda e link ta keda entre mi mama ku mi tata ta Kaya Serrano. Kaya Serrano ta, Serrano ta keda den otro banda, ta un kaya patras di sanatorium. Ora bo yega sanatorium einanan patras di Pancho, si bo conoce Toko Pancho e tras Serranostraat, e tras mi wela biba tambe parti di mi mama, mi mama biba einan, mi tata no ta biba einan. Mi ta deduci cu ta einan encuentro ta ta. E ora mi mama ta bin for di Tomasa Copra ku ta yu di Gaspar Koprá ku Lavinia Eduarda. E nòmber ei ta pone mi pensa riba sklabitut. E nòmber Lavinia komo nòmber di hende muhé bo ta topa mas hopi bia den e mòsterlijstennan di gobièrnu. I si bo sigui por ehèmpel ora mi wak e fechanan por ehèmpel di nan, por ehèmpel Gaspar por ehèmpel, e ta nase un aña despues di abolishon di sklabitut no. Anto esei duna mi di pensa hopi kos. Pero mi tin ku sigui hasi mas esfuerso, buska mas informashon. I si mira Lavinia tambe, Lavinia no masha leu for dje fecha ei. Es desir, mi no ta deskartá e posibilidat ku komo ser humano nan tabata den koutiverio un momento dado. Se Koprá tambe, mi ta kere tur e nòmbernan ku a nase den den sklabitut. Koprá ta korporal eigenlijk, no? Bo sa, tin bia mi amigu otro, mi ta papia mi amigu otro, e ta bisa bo ku koprá ta bini dor di un grupo di hende ku a ku ta hendenan di fishi. Anto segun su análisis e ta bisa bo hendenan aki a ser bahá na e bahia di Willibròrdo, anto komo hòmbernan di fishi nan ta wòrdu nombrá koprá. Anto e ora tur koprá bira koprá, tur koprá ta koprá. Meskos ku Bonaire bo tin bomba, ku tur bomba den pasado tabata bomba. Awor aki tin posibilidat ku bo kambia e nòmber ei den den Hulanda Karibense tambe, ku bo tin un nòmber ku bo ke kambia bo por hasié por nada awor aki. Sí, pasobra wak. So e ta keda pegá riba bo, e bomba, bo sa kiko ta e nifikashon di un bomba? No, si si bo no Busca pasa bon sa. Mane? Hopi bia nos ta keda kuné. I awendia e nan ta kreativo no. E hubentud. So nan ta kue nòmbernan plak na otro ta traha un nòmber nobo. Ta tene nòmbernan masha straño mes. Ni na Rusia bo no tene nòmbernan ei. Es desir, ya. Por ta bo por plak otro nòmber riba e nòmber ei tambe. Bo tata ki trabou e ta tin? Mi tata tabata un hòmber, bo sa, mi ta gos'é mundu, pasobra el a siña mi hopi, no? El a siña mi kon bati klabu, el a sinti mi hasi, e tata kreativo, e tabata, el a traha hopi duru, el a traha den Shell, anekdota di dje ta, por ehèmpel, ku nan a konta mi, esei ta Eusebio a konta mi, no? Ricardo. Ricardo a konta mi, so nan a traha huntu na laboratorio, ku e mi tata no sa drumi. Anochi laat e ta keda hunga su kartanan, pasobra e ta bon a doi karta, anto nunka mi hunga karta kuné pasobra e ta gana mi. Bon a doi karta, keda hunga su karta, hunga hunga kartanan. Anto ora tur hende ta kabishá, e ta ku e slang di airu, no, i keda na pia kason, habia airu e ora ei. Ke men e tabata un hòmber bon vivant. Ke men di, anto e tabata kore baisikèl semper, nunka e kore outo. E tabata, e ta bon na su mannan. El a subi lista, e ta, e tabata un fiel demokrat, fiel demokrat. El a duna hopi pa demokratnan. So mi mama mi sa rapia hopi kuné. Anto, despues, mi mama ta, mi mama ta bini di kas nashonal. Tomas ku prata nashonal. Anto mi tata bini kas demokrat. Ke men bo ta sinti e tenshon. Wende? Anto ora ku mi tata ta leu mai demokrat pa eks motibunan ku ta mundado ta den ta partido radikal. E ta milita den partido radikal. E ta tin un karera einan tumultuoso einan pasobra ta tin sierto konan ka pasa ku den historia a keda marka tambe ku su nòmber. Kiko sera? El a bisa ku nan a dun'é un pistol pa tira hende. Oné? Anto, sierto momento un di e politiconan prominente e tempo ei, anto el a keda marká komo e esun ku kier hasi algu, oné? Anto mi mama ta rabiá kuné riba e asuntunan ei pasobra e tambe ta politica. Anto ora bo ta na na kas i bo ta mir'é e ta prepará su mes speechnan na kas, e ta ora, bo ta sintié, bo ta mir'é, e tabata un homber dinámiko, m'a kibra hopi baisikl dje si. Mi ta yama ki Bobby Baiskel dje, sea ku konvoi a trapa e baiskel òf a dal den un buraku, e semper ta tin su baiskel no. Mi tata a hasi un kos ku te awe e kas ei, ta kas di mi wela, Tomasa, el a hasié na Sharo, kaminda nos ta biba. Ku palu bieunan di Shell el a traha un kas einan. Despues e kas keda modernisá, pero e kas ta ainda ku materialnan bieu. Wene ku tin hopi atmirashon p'e manera mi ta. Sí, sí, pasobra e motibu era no, pasobra e gai aki tabata bon, sí, e ta bon. Ta bon. Bo mama ta mama di kas? Esei ta un shon duru. E, e. E shon ei tabata asina duru ku e tabata. Bo sa, sierto manera mi ta haña ku e tabata dirigí e kas. E shon aki di su binida, mi wela ta bende kos dilanti porto di sanatorio, anto mi mama tambe a kuminsá bende kos un endado ku ta pinda, pansei ku tenta laira, tur kos, tur kos. Anto mi ta yud'é tambe, pasobra mi ta tin ku bende nan den bario tambe no. Anto ciertamente mi cu mi otro ruman homber, Wendel, ta cana mira nan. Anto mi mama tabata ya sabra, Wim, bolta e cama! Ta mi tata. Kiko e mendi? Cu e cama para un siman cabes pa nort, Otro siman tin bolta caso. Dikon? Ta tin motibu? No, no, ta p'e bolta e cas no. Ke mi a di, tur siman mi tata ta tin ku bolta e cas. E stulnan den cas tin ku cambia posicion. Oné? Anto mi mama a traha duro si, pasobra el a logra hopi. Su creatividad ta ku nunka e ta traha pastechi, el a caba traha e miho pastechinan. Nunka ta sa traha bolo riba stof di kerozin ku tin un pida kos ariba komo fòrnu e traha bolo. Ke mende e shon ei tabata kreativo, e tambe ta usa su mana, e ta ta. Via di mi mama mi a sa di kushiná kumida lokal, via di mi mama mi sa kon ta traha un kalabombon, kon ta tota un pinda. By the way, bo sa kon ta tota pinda? Si, ta den un baki tòg bo ten ke den fòrnu? No. Kon? Bo ta tota pinda den santu. Riba e konfó. Mi mama tabata tota pinda pero otro manera. Si, tota pinda tabata bai den santu. Bo ta ku e santu, e laga kenta riba konfó. Bo ta pente pinda aden, bo ta keda draai, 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 bòltia, bòltia, bòltia. Ora bo ta mira e pinda kuminsá ku e su koló, bo ta sak'é afó, e pinda ya ta totá. E pon e pinda den fòrnu no ta totá no, ta gewoon hinká den fòrnu. Meskos ku pan seku. Kon bo ta hasié sa ku pan seku ta bon? Si e klenku no ku e punta no, E pan seku no ta pan seku. Ta kon suku ku pinda bruha huntu. E ta desintegrá tambe masha liher por tin. Si, no, e klenku, e suku na blòki, mester ku e punta. A mi a traha nan. Ke men di, esei ta parti di mi mama. Ke men di. Bo por duna un demostrashon kualke dia wem kon ta hasi kuné. Mi tin problema ku esei. Pasobra pa nan bai pèrdí e konosementu ei. Di problema ku esei. Kuantu ruman boso ta ta? Nos ta seis ruman, di kual un ta na Peru, un ta na Aruba, e dos mayornan, e sobrá ta na Kòrsou. Ke mende aki na Kòrsou nos ta dos hòmber, dos muhé na Kòrsou. Abo ta un di e mayornan òf mas? No, ami ta e number kuater. Awor number kuater bini, anto e number kuater ta Willem, ku ta e nòmber di mi tata. E promé ta Hubert. Ta na Peru, e di dos ta Franklin ta na Aruba, e di tres ta Altagracia ku ta na Kòrsou, e di kuater ku ta ami, e di sinku ta Wendel ta kinanan i e di seis Elisabeth. Elisabeth ta un aden volleyball, e ta el a un den Panamericano komo un di e mihó hungadónan, el a gana su méritonan. Awendia esei no mustra ki ta e atleta di tempu yama, esei a bira grandi. Bo sa nan ta hopi será komo famia? Bo sa, einan nos tin un defisiensia, mi ta mi ta rekonosé, pasobra Hubert a biba afó semper, Frank a biba afó semper. Na Kòrsou a fungi ora ei ku ta mira ami matantu, ta kere ku ta ami ta mayó, pero no ta ami ta mayó no, ta nan ta mayó. Manera to nos a fungi hopi independiente pasobra ta asina nos ora kriá, bo mester para riba bo kur pa hasi bo kosnan. E kreatividat ku bo Tata ta tin, bo mama ta hopi aktivo, mi ta asumí ku boso no lanta pober. Ora bisa pober, si bo mira e kas nos biba den Jaro, tabata un kas, esei tabata na Nikibokoweg, tabata un kasita di palu, kaminda mi a nase, un kasita di palu, na mi kalkulashon e kas no ta tin trinta virkante meter. Anto mi wela ta biba un tiki mas pariba na we Cubaweg einan e ribanan ta mas amplio. Ami a konosé toilet pafó, un hòki, un palu, sinta, buraku. Ke mi ora bisa pober, mi sa ki ta pober, mi sa si e luhonan ku mi ta tin, anto mi sa ku ki mi ta tin ku hasi. Si awendia por ehèmpel un hende bisa ku bondat, bondat ta bini si bo move. Bondat ta bin si bo no move no. Pobresa no ta keda na esun ku ke keda den dje. Ta bis'é atrobe pasobra si mi mama por a produsí for di e sènnan ei ke tabata generá pinda enzovoorts ei no, pakiko sinta para por nada? Anto mi ta mira hopi hende awendia ta sinta gewoon su rak anta bondat ta bini. Si bo mira por ehèmpel kon un hende bisa bo mi mester den un kas. Pero e ta gana sali buska un dos tabla kuminsá pega un kas na otro. E ta sinta, e ta ferwagt ku bo ta traha un kas p'e. Bo ta komprende mi? Anto e ta bisa bo e ta pober, pero e ta sali buska dos tabla. Ke men di pobresa no ta un kos ku ta mará na hende, e ta mará na sirkunstansha ku e hende mes tin ku su mes den dje. Ki religion boso a nase? Bon, esun dominante no. Katoliko? Si, pasobra mi tata ta protestant. Mi tata ta protestant. Boso ta presi. Mama ta nashonal, tata ta demokrat. Ora ki bo tata ta protestant i bo mama ta katoliko. E ta tin mas diferensha. E ta bisa Tal kos, nan tin ku risibí, nan tin ku batisá, bèrdat? Bo tur a batisá, konfirmá. Sí, pero mi a bai kèrki ku mi tata, normal. No, no bo ta sinti bo mas kómodo, den kèrki òf den misa? Den kèrki, ku tur frankesa. Pasobra einan ta straight talk. E e e e manera ku katolisismo ta praktiká hiba e kereensia dilanti no, mi ta henter bia ta skonde, no bisa e bèrdat. Komprende? Poko dia mi a bisa un pastor no, mi di kuné, e di e di nos tin ku resa pa Ukrania. Mi di ki dia nos ta resa pa Afrika? Bo ta komprende mi ki mi di? Nan ta matando miles di hende na Afrika, bo no ta resa pa Afrika, bo ta resa pa Ukrania si. Pensamentu hopi kontroversial, no? Anto, te esei mi tin un problema kuné, ku e diferensia di, mi ta respetá e tur hende su nan kreensia, mi ta respetá tur kos, pero bo no por kita esun di mi si. Di mi ta, mi ta kere den un Dios. Respetá mi p'esei, mi ta kere den igualdat di hende, respetá mi p'esei tambe. Respetá di ekspreshon, mi ta da abo di ekspreshon liber, mi tambe bo ta forwagt ku duna mi tambe. Mi ta kere bo ta kita mi derecho di ekspresá pasobra abo si ta mag di ekspresá. Anto nos tin den nos komunidat fuerte ku e no mag papia. Bo sa ke ta sucede dòg? Na Kòrsou aki tin medionan, mira abo a duna mi privilegio wei di sinta kombersá ku bo. Na Kòrsou nan ta trebe. Wim, No. E homber negativo. Si. Como na rebelde. E homber, e homber su comienzo ta bon. No. Ayera, ayera, pa mi bisa bo, ayera mi a combersa cu Rasta Moses, ta di dos bia. Mucha Susan. Si, ño ni ke laga, aunke papi cambia, nos amo ta, amo ta papia cu e kens, cu ne, amo a entrevista dos bia caba, ayera atrobe, si ta papia cu e kens, laga e papia cu e kens. Ta e tin su derecho pa expresa su opinion. Entonces ahí mi ta mira. Nos a lanta un Susan. Si no? Si. Ke men di nos conoce otro. Ke nos topa otro, nos topa otro. Si, su mama ta di Boneiru, sa? Si, si, si. Pasobra e ta bon, awor bo a toca un cos. Boneiru no. Susan ta tin diferente grupo den Susan. Oné? Awor mi a spliká bo Bernabela nan unda nan ta biba. Bernabela nan ta biba un parti den Surinamedorp ku nos ta yama Susan Tirana, e ta biba na e pegá ku Bernabela ta biba Martes nan. Martes ku ta direktor di Metrio aki na Kòrsou, su tata tabata kapitan di loodsboot. Korekto. E ta biba nan ruman di Robbie ku ku e ruman muhénan ei nos ta wak nan ruman muhé otro ora pero anyway pega einan pega kuné ta biba e otro un ei kimen e grupo ei atrobe ora nos papia ku bo bisa di Boneiru ta Boneiru a traha un bario den Fleur de Marie ato Ta tin utinan tambe ku ta biba den otro banda. Si Boneiru a traha bario den Flor de Maria, Boneiru a traha bario den Susan tambe. P'esei Club Boneriano, Club Boneriano original ku Bernabel a lanta na Pietermaai, na Pietermaai, pasobra Bernabel a muri na Pietermaai, bo ta wòrda koe? Si, un kos a kai riba dje. Si, barku a kai matea. E nan ta despues bira peka ku ta bende flor enanan. Despues ku e Club Union Boneriano ei a trasladá, el a bai na e Club Surinam, Club Surinam, si, ku ta na Susan, ku awe ta kantor di dòkter Heerenveen, ku nau Shabou, el a bira Thalia. Einan tabata Club Boneriano. Club Boneriano despues ta trasladá for di einan, e ta bai na e Militaire Tehuis na Monte Carmelo, kaminda e ta awendia. E nan ta militar thuis. Maar balanta hopi den Bonerianonan to ta. Bon ruman, Kòrsou ta chikitu. Amo kana rònt Kòrsou. Ke men di, ke men di ora mi sa por ehèmpel e movida di nos aki den sosiedat aki, no, mi ta rekonosé nan. Ora mi bisa ora mi sa Berabela mi sa Robbie, mi sa ken ta Robbie, mi sa ken ta e otro ruman. Mi bisaba tambe Robbie otro e martes. I na i na na mayornan a biba edat haltu ta e siman aki numa e mama a fayesé. E tata te ainda. E tata te ainda. E tata te ainda. E mama a fayesé djaluna pero nan a biba riba noventa ainda ta. Si si e tata te ora mi mira todavia nos a kombersá. Masha topa masha poko no pero ora mi mira kombersá. Mi tabata sinti mi orguyoso ku e. Tur wara ke tin bai traha, taxi tin busk'é. Taxi! Taxi? Si. Shell ta manda un taxi bin busk'é bay barco, e barco. Hopi interesante. Adriano ta conoci como, como nabegante tambe, no? No, pero e tabata un gran cos. Un homber di bario, taxi bin busk'é. E mei hopi aña ora nos a biba cu otro, nos a biba bon cu otro. Stuyvesant ta pone mi pensa hopi tambe riba Surinameo. Ta tin hopi Surinameo, si bo mester haci un comparacion. Kuantu porsentahe di. Sundamenan a wòrdu konsiderá JP. Pero e JP ta bini dor ku nan ta papia hulandes fluido. E ato nan por a komuniká ku e europeano. Ato e europeano Shell a usa nan e skakel entre nos ku nan ta konsiderá brutu I nan ku ta ku cosa ke men e e Surnameo ku ta tin un desaroyo di dominá e ingles e idioma hulandes, nan a us'é. Ta bisa nos nan na JP. Pero Nan ta hombernan skilled, formá. E Surinameo tabata hombernan di fishi ku a bin Kòrsou ta hombernan di fishi, meneer di skol, platé, fijnwerker di di mashinnan den Shell. Anto nan ta tei. Gainan ke a bini no a biba promé den machenda e bounan. Bo sa tras di e tehuis grandi ei, Habaai ei, e bounan ta den nan enklaf. Despues nan move den nan enklaf einanan, nan a bai un tiki mas pariba, despues nan a bin Susan. Ta tin un enklaf di Suriname den Susan. P'esei gran parti di e deportistanan, Henky Baars, Valisnan, pironan, nan pasobra ta na ruman obra, unda bo ta trek op ku nan, nan ta tei den bario, nan tabata praktiká. Banda di nan ta tin venezolanonan den bario ta praktiká. Tin bira ku tin no solamente konosementu, pero amor i pashon pa historia wèm. Kon importante bo ta konsiderá historia? Bo sa mi ta loko di lesa, mi ta lesa hopi artíkulo, mi ta lesa hopi buki tambe. Ta siete un dje tonan ku mi ta spera ku mi ta desaroyá i mi ke sigui desaroyá. Mi ta kere ku manera Bolívar a bisa, un buki será no ta sirbi su kousa. Bo mester por lesa i komprendé. Awendia nos ta kere ku nan ta usando Dòkter Google òf ta Mister Google, whatever enzovoort, pero bo tin ku lesa si. Shon Google. Si, pero bo tin ku lesa si. Bo tin ku lesa. Shon Google bo no les'é, bo no ta komprendé nada. Ai mainta un hende yama mi, hiba un karta na hulandes. E no por komprendé ni pie ni kabes. Mi ta yendo lástima asi, no? Anto mi ta bis'é, oke, mi ta yuda bo ki ratu. Bo ta bo ta enbolbí tambe den e Santana na Kolero Berde huntu ku mi primo E Santana di stimá Juni. Juni, Juni yama mi, bo sa, Juni yama mi di añanan ochenta. Si drentando nobenta, Juni yama mi, Juni di ku mi si ki mi ku mi pudi skucha un ratu. Bai si dje, el a presenta mi su buki ku el a skibi. Ato e di ku mi, bo sa, mi tin un amigu ku yama tal hende, mi a bis'é ku ta bo tin hòmber. Mi di, dikon ta mi tin hòmber? So ya nos a lanta e sindikato kaba, no? Mi di, dikon ta mi tin hòmber? E di ku mi, Sí, pasobra bosan ta traha kanti awa, bosan tin ku e marineronan, e marineronan a muri na Suiza. Awe e marinero a muri no, dilanti kas di Bernabela, ku mi ta bisa abi, tras di kas di Martesnan. Kaminda nan kas ta, tras di nan kas nan mata e chinesnan. Anto, ami ta sa, pasobra nos a bali riba nos sa. Ora el yama mi, el a papia ku mi, mi a bisa, Bon, mi ta yuda bo. Asina mi a bin ta yudando e kousa ei, sin sa Ku riba e kaminda mi ta bala, tei ta tin matamentu. Anto den tempu segun mi ta haña mas dokumento di Yunus, p'esei mes mi a bis'é aña pasá tambe, sin bo nos no ta sèkon aki. So Yunus, Juni, un mendado ta a trese poko as ariba, pero e no tin e tempu nesesario pa sigui busk'é. Pero e materialnan ku el a trese, mi a traha riba nan, anto mi a bisa, ey, tal kos, tal kos. Anto mi a bin haña e lokalidatnan, mi bin haña e kosnan. Anto nos bin pone nan den nan kuadro. Aña pasá kumpli setenta aña pasá ku nan mata e den nan. Kruel, no? Yeah. Anto mi ta konta un anekdota ku pa nos ta un chiste, pero den su seridat pa dje. Asina un chines a muri. Kinan ta referí na dje? Ora ku hende buk dilanti, nan sa, asina dje nan sa muri. Ah, ok, mi a komprendé. Pero e hende ku a konta e historia no a konta dikon chines a muri. E chines, ora ku el a trata di dèk su kurpa, el a buk, nan a tira e mata. Pero esun ku a konta e kuenta, un konta e kuenta manera e ta. Asina chines a muri. Anto el a bira un chiste ora ku hende buk, asina chines a muri. Ke men un kos makabro un bindad a bira un chiste. E seriedad di dje nos no ta komprendé. Mi ta spera si ku awor nos komprendé ku ta asina mata hende. Anto aña pasá un bindad un matres dilanti ku sin Yunus nos lo no ta tin esaki. Sin Yunus, ta di Juni atrobe, no? E amigu Nizar lo no ta tin, Nizar a bin yuda riba e kousa ku Yunus a señalá. Wak, den un kamber skur, Juni a sende lus. Anto hopi hende a kuminsá mira. E ben di, Mi por ninga ku Juni un sende lus. So hopi hende ke no ke rekonosé ku Juni a sende lus. Juni a sende lus. Anto mi ta fera ku mas hende den Kòrsou lo por sende lus nos wak e realidatnan di kosnan ku a pasa den pasado ku nos no ke mira. Caña pues den e contexto e historia hopi importante. Sí, sí. Pasobra e e ta singular no cu e echonan aki e acontecernan aki ora bon e nan a muri e dia ei dieseis hende. Banda di nan ta tin hende a muri a bordo di barco nan kere no ei fonan pasobra nan a obliga nan di bai laman. Nos no ke rekonosé ku e nos a usa e hendenan ei komo katibu moderno tempu ei den trabounan ku ta tin, den fogonnan, i nos a mata nan tambe. Nos no ke rekonosé ku ora ku Tula ta puntra Padre nos no ta igual, ku nos a deskonosé e komo hende i ku na Seru di Neger a muri mil hende. Ta bula bula nan ku avion ei riba nan. Dikon nos no ta papia ku nan? Nos ya bisa nan, awor ki seri seri neger ta wòrdu yená ku kas komo si fuera ta un kos normal. Anto nos ta pasa riba e lugá ei manera normal, pero ta kaminda hende muri. Pero si e den nan ta kere nan. Awor p'esei mes nos ta pidi gobièrnu e tereno na na Susan ei pa nos por disponé dje komo e teritorio komo memorial i kaminda nos ta fokia riba dje pa Einan bira un punto di reflexion cu hende por reflexiona, comprende loke a tuma lugar einan. Nos ta comenzando awe den e programa Herencia cu Wim van Lamoen. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko. Miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Nos programa ta Herencia Awe invitado ta Wim van Lamoen. E ta sindicalista, sindicalista teina, mi ta kere bo ta activo Wim, pero aki rato mi ta sede programa ku bo parti ei ku lo bira tambe mas o menos e introduccion pa un otro y kisas mas programa. Pero mi a keda ku bo kosnan di Kòrsou, bo hubentud. Ki skol bo a bai? Laat mi da un pida prome. Mi ta di Jaro, nase na Jaro. Bai biba na Seri Pietermaai, Ararat, di Ararat bai Suisan. Bo sa bo sa dikon e nomber Jaro? Jaro ta un franses. Mira, mi test bo bo historia. Ta un e doño di tereno e tabata Jaro. Si. 1800 e hopi di famianan ei a bini. Si. Joubert, Rigaud, anto Jaro. Fransesnan no? Jean Duret, nan tur a bini. Entonces Jaro. Ta di un hende ku ta yama Jarreau, Pastor Noyen, un historiadó, a skirbi un buki, un manuskrito ku yama Fransesnan na Boneiru. Entonces ei Jarreau ta un di nan. Bueno, si, bo kier a bisa algu pa pa No, esei ta e parti ku mi a pasa bario nan ku mi a biba den dje. Anto, bo a puntra mi awor ku mi formashon, no? Si, skol. Na Jaro nos a keda kòrtiku. So ya ku mi sinku aña mi ta na Seri Pietermaai na Ararat. Mi a bai Sint Agnes kleuterschool ku ta di Cibao nan. Awendia e ta patras di Bestuurscollege, e ta den Santiago Ibao. Mira, ora pasa riba seru, mi ta mustra bo abou, no? Anto di di Sint Agnes College School no bai Sint Albertus College, pasobra otro be doño su muda di poder, kon ke saka su som, e ke paga tur luna schoolgeld. E ke paga tur luna schoolgeld, en ke pa su yunan bai skol por nada. Bo makina be koe? E shon ei tur luna bo ta bai e skol ei. Mi bai no bai Sint Albertus College pasobra skol skol di plaka. Pero mi lanta den skol Sint Joseph ku ta mes amigunan di mi ku mi ku nan ta trek op. Pero ta skol esei ta college. Si si Increibel no? Pero ya, di einan nan ora ei a surgi un momento dado ku Shell ta ta den renovacion di su plantanan, nos papia kinan di entrada di aña sesenta. For di aña 55 ya Shell a cuminsa renova su plantanan y e barionan a cuminsa bira bashi. Di añanan sesenta e ora ei gran parti di e bario di Suisan a cuminsa bira bashi. Ya esnan ku ta habitá, ku tabata e inglesnan, e surinameonan, e bonerianonan, e venezolanonan, e kolombianonan, a resta e bario mas patras ku ta esun di barionan, bario portugues ku ta birando bashí. E ora Shell, den su forma di ekspresá su mes, a pone na disposishon di su trahadónan. Mi tata a atkerí un dje kasnan ei. den Borkoponostraat. Ora bo yega na e kas ei na prinsipio nos a wak e prome bia, e kas tabata kon un ku un apertura ku seis kamber aden, pasobra tabata seis hende ta habitá den e kas bungalow ei. Anto despues ku ora nos a bin dos bia ku nos yega na e kas ei, ku amo yega di dos bia, ya e ta tin un front e ora ei, e ta tin su bentana di sunsetnan, su porta, e seis kambernan a bira e ora ei kushina, A drei ku kambernan. E kas a transformá for di seis kamber bira un kas. E parti meimei ku tabata e kaminda nan ta sinta socialize a bira sala di kas. Asina nos yega na to. Mi mama difuntu ta sierto den un di su ekspreshonnan ta bisa mi tata, Homber Wim, bo a trese mi den mundo aki, ki bo ke den mundo aki? Pasobra tabata dikon mi mama ta tin miedu di dos kos, sapu Ku ta tin na granel, ata ku baka ku ta pasa bòdò, bòdò. Wim, pa ke bin gami den mundu aki? Asina ta bisa mi tata. No ta di miedu spiritu. Bo sa, mi ta kere ku no. Pasobra e koin ta konta p'e no. Pero e baka si ta molosie. Ta ku e sapu. Si, e sapu. Anto, ki ora ku e bisa un kos, no, Wim tin ku ora hasié. Wim, mester traha un balkon. Wim a traha balkon. Mi tata a traha balkon. Wim, asina mi tata tabata fix rond e kas te e kas a bira un kas, un kas. Te nos ta tin bisiña aki banda, Surinameo, Yu Kòrsou, asina Boneriano, ke men e bario ta mix up. Te nos ta bon ku otro. Djeinan, kòrda bo, mas a Sint Albertus College, e ora ei nos a bin Susan, nos a bai Saveris College. Pero promé ku mi bai Saveris College, ora nos a yega nobo nobo, tur mainta nos ta tin ku sali kana for di atras aya, bin te na Rio Canario, na Rio Frio, pa ku e konvoi bai Sint Albertus College. Ora skol kaba tres ora di tardi, pa ku e konvoi, bin bèk na Rio Canario abou, kana bai kas. Tur dia nos ta tin e trabou ei. Ora ku skol no aña a kuminsá nobo, nos a bai ora e Saverio si enanan, nos a keda enanan, ami a keda te kuminsá hasi klas, mi ruman hòmber tambe, otro tambe, mi otro rumannan ya ta bai otro skol kaba, e mayornan. Un ta bai na Sint Thomas na otra banda, un tabata bai na Jacques van Ginneken ku ta Ambachtsschool. Bai experienciá fraternan. Ki bo ki lo bo bisa di e fraternan? Ta mi ta hasi Bo sa ku pregunta. fraternan ama trèk bon. Ku fraternan ama trèk bon solamente na manera di na Sint Albertus College mi tin problema ku nan mes bo ta hunga bala. Ku nan mes bo ta kore hunga bala. Fra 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 fra. Na Saverius bo ta pa broeder. Ultimo un a muri, Theofried. Pero e broedernan ta mas dictatorial. Broedernan di Van Dongen? Sí, sí, sí. E ta mas dictatorial, e broedernan, ne? Anto, ami no ta tuma, ni mi otro hermano no ta tuma. Mi ta acorda un, un hecho cu un dado cu un di e broedernan e tambe a muri, broeder Henry, ta tin problema cu mi ruman mas chiki Wendel. Anto Wendel tambe ta tuma facil, Wendel a mand'é un par di piedra, ne? Anto mi mama mester a bay splica broeder cu bo ta tene bo man den bo sacu. Esei ta mi mama. Oke. Serka mi, ami no ta asina, pero mi ta komo mi sa pasa bon dia, mi ta kaba bela gau. Bo kurpa ta grandi tambe no. Bo ruman, bo ruman tambe na ta di unda bo tene e altura di bo mama o tata? No, di di ami bai abou e tres ultimonan tur ta kurpa grandi. Kuantu ki ki estatura bo tin? Ami awor ki uno beintisinku. Uno beintisinku. Si. Ke men di bo ta haña e kurpa grandi aki den parti di mi welanan, di mi tata, Ato ku den parti di mi mama. Si, ato bo ta haña tin e mi ruman hòmbernan mas grandi ku mi, mas chikitu ku mi, no? Nan ta mas chikitu, pero nan ta tin rèspèt si, manera bo ta bisa ei. Ta yuda den sindikalismo tambe, mi ta kere di a mira un marcha ta bin ku un hòmber grandi asina aki na, nan ta bisa no, ban rustig. Ke men por ta haña tòg fraternan tabata tin un. Fraternan ami ta mas socialize ku nan. Ama traha bon, ama ama bai bon frater. Na Sint Welsa College por Dios, nos ta kore un bala e asfalt ei ku smak. Te te ki nivel di skol bo a yega? Den bida? Mi a bai den universidat. Mi a bai tres universidat. Universidat di bida, di kaya, universidat di trabou, ato universidat intelektual. Utal tambe ta den Esun esei ta den esun di trabou. Ato esun intelektual ta una, m'a bishit'é, m'a bishit'é. Pasobra sierto momento mi ta stòp tambe pasobra einan mi bai studia siensia di leinan, mi ta kere un maya suficiente sabiduria di einan, mi di no te kinan mi yega, mi no sofoká mi kurpa mas, pasobra ya mi ta avansá den mi atardi kaba. Te mi di, mi tin bai drenta mi anochi na un ainda, no, ba serio. Ato den otro partinan di bida ta segun mi a move, manera mi a splica bo, dieseis aña den Punda, ya mi ta moviendo den sindicalismo, ya mi a sera conoci cu Ewald, Venlo, un otro compañero tambe difunto, anyway, ya mi a sera conoci cu nan caba, dieseis aña. Cu mi diesocho aña, no, mi a drenta Shell. Skol di bida. So mi tata e ora ya a baha fi Shell ku trempan por vroeg, so Shell ta paga pa bo bai. El a bai e ora ei mi tata a baha ku 55, el a bai pa traha pa Mets. Na Mets nan ta ta bo ta segun bo yega bo den trabou. Anto el a bisa mi tin un trabou bai wak nan. Mi bai nan mi a keda pega einan dos aña, diesocho te ku mi binti. Ke men di na mechi nanan un tin un planta den Shell refineria ku mi no a pasa den dje trahando pa mech. So den den mech bo tin limpiesa i mantenshon di plantanan. I tambe bo tin limpiesa di barkunan. Bo tin baha den tankinan bai limpia den tankinan. Ke men di mi a traha dos aña den nan gana bon sèn pasobra bo a traha bon mi ta gana esei. Despues di dos aña mi a sali Mi a disidí ku esei ta basta pa mi. So mi a basta kaba skol kaba e nan. Mi a bai e ora ei skol di fishi den Penstraat, mi a e ora ei studia pa kòki. Den tres kosa, lokal, kuminda lokal, franses i merikano. E kere esaki ta algu new en ta sa di bo, bo ta un kòki. Bon. M'a traha den Hilton. Pero bo a traha, si juist. M'a traha den Hilton, m'a traha den Royal Kòrsou, m'a traha den Basir. Ke men di mi sa e trabou di kushina. Mi por komprondé ora ku e waiter ta pompa e kòki, ku e kòki ta mand'é ku un tayó kayente. Bo sa ke ta pasa e ora ei? E waiter ta yoka ei. Ok, pero mai mester sa toch? Si, pero fe ora bo pompa ke koki, no? Por wak ke koki ta manda bo un kos. Si. Sa manera ta bisa ora bo ta ora bo ta zona chines, tene cuidou ki kuminda ku bo ta haña. Bo mester sa e kos ei tambe. Enton esei ta un otro aspekto ku mi ta trata di dje. Bo mester konosé e e ama traha komo koki, ke mende mi sa dje. Ke mende mi a traha einan dos aña hang round. Despues mi a disidí ku Den momento ya mi ta hungando basketball caba. Mi ta den federacion, mi ta bestuurslid di federacion di Cobafe, bestuurslid di Nabafe cu ta Antillano. Como sera rek pa bo bula ta con? Bon, bo ta bo ta lay off no, bo ta roll over no. Bo tin cu abusa tin un rato, no tur ora bo tin cu dunk no, bo tin cu sin hunga. Tempo e compañero Frits Goedsgedrag tambe ta hunga den team. Bo ta tin diferente otro kompañeronan, Nils Liberia, diferente kompañeronan e ta tei, nos ta hunga. Époka ei a pasa, api un apertura na Radio Hoyer, mi a bai traha na Radio Hoyer. Mi a bai traha den e atkishon di propaganda plus asistensia na transmishon di deporte. Mi a traha huntu ku Norman Suarez, mi a traha huntu ku Chaco, Chaco, Jos Kleinmoedig, Camelia, Tata Camelia, mi a traha, ki manera mi a traha ei den? Ki manera di radiodifusion, mi a un scholing kaba, trayecto di bida. Di einanan, banda di dje ta tin ANP ta traha, ANP tabata parti un korant chikitu tur dia, i nan ta Chino Francis ta kore parti nan pa hendenan haña pida ultimo notisianan ku ta riba dos blachi, e ta parti nan mainta. Tempu di Herbert Pieterse. Herbert Pieterse tabata direktor huntu ku Ken Wong. Kenny. Kenny ta e fotografo toch? Si, si, si. Ke men di, pero e tabata direktor di edifisio ei pegá ku Radio Hoyer. Ke men a sinta kombersá einan. E banda einan, einan nos ku otro ta bai sinta den e bar, nan bai si lugá abou. Ta tin un bar eifonan di Abraham. Les Nicholson tabata transmití, no? Nos ta sinti fonan basilá. Radio ta tin un ambiente úniko, no? Tur e radionan ku ta tin tòg, e tabata un radio hopi krioyo, segun mi. By the way, mi no bisa bo, ku mi dieseis aña mi a traha den Punda tres kaminda. Marcelino Morón, Palais Royal, La Ganga i Beckers. Ke men di den benta di White Supply, den benta di paña i benta di artefaktonan. Ke men di. Bo ta pasa mene ku papia hendenan bon pone nan kumpra kos por ta ku nan tin mester mes. Ta esei tabata e arte. Mi ta tin na, por ehempel, ta kontaba na Beckers, un kliente fiho ta bin tur weekend, pasobra e ta traha den bou, e ta bin bin buska un kason. A tin tempu kason pañoi ta te kasonnan ku ta rek e poliester ei. Anto mi ta so e nan ta tin nan stok den Moordenaarsteeg. Moordenaarsteeg ta e kaya di Hanchi Punda. Anto mi ta kue e karson yama su size, pone nechi pone, pone un kamisa bai dje, pone un par di mei bai dje. Ora mi djabièrnè djasabra bin mi ta tene kaba ate aki e karson aki e kamisa aki ta kla aki. Bo mester bo bende si no. Pasobra riba dje bo ta gana komishon. Awendia mi sa ku nan ta duna komishon pero bo tin un salario pero si bo bende mas bo ta haña komishon. Kimente bo ta tin ku sòru di traha bo komishon. Awor mi por sinti laga e bini ato bende un karson so laga e bai mi ta gana nada. Mi tin un gana tok traha mi traha ato bo ta siña e ora ei kon bo ta bende merkansia. Mi a traha e ora ei ku mi e ora ei mi sa di diesseis pa diesocho aña ideanan asina. Djeinan a hasi un apertura na duana, mi a solisitá. Osea, es ku bisa bo otro ta gaña bo. Ningun empleado públiko no ta drenta gobièrnu si no ta via di e porta polítiko. Abo tambe. Abo tambe drenta via e porta polítiko. Porta polítiko. Di kua partido? Di Nashonal òf Demokrat? Ta bira ningun Empleado públiko ta bis'é loud and clear, pasobra nan por bisa mi, ta ken ta papia, no ta drenta si e no drenta via porta polítiko. Ta dependé di bo si despues di e porta polítiko ku bo ta desaroyá i krese den e aparato públiko. Si bo tin e konosementu òf no konosementu unda bo ta keda kologá. Si bo no ta produktivo i no komprondé pakiko bo ta ei den, lo bo ta keha henter dia. Si bo sa bo trabou, bo ta avansá. Un lider sindikal mi sabi esei. Ora mi a drenta den nan, ora mi a yega Forti pa haña e notisia, pasobra ta Forti mi a haña e notisia, e defuntu akel George Hook di ku mi na un manera brusko, ta di kon bai puntra e djote ei e kos ei, di kon mi bisa ku mi mes dirèkt. Pasobra ami ku George Hook konse otro. George Hook tabata na Sinerio, mi ta bende pina na Sinerio, mi ta laba auto George Hook. No, ke men di, el a puntra mi di kon mi binse ke direct. Patrón ta, ta via porta no. Ato ami no a, den momento ei, un puntra e, ma puntra un otro. Awo e ta reclama mi. Patrón bisa, ato un kos le bisa mi, ora bo drenta no, no haci ku e idioot, sòru pa bo krese den bo trabou. Ma hacié tambe. Mi a di, mi carera den duana no a bay. di haña ku por nada. Ta studia tin ku studia pa krese. Kuantu tempu bo keda den duana? 34 aña. 34, bo topa ku hopi kos ta. Pero atrobe nan di nunka mi traha. Sa dikon? Dia 34 i kua komo 20 mi a fungi komo lider sindikal. Anto e gobièrnu ta sigui paga bo pero bo ta traha pa sindikal. Pero pa e gobièrnu paga mi pero e trahadónan di gobièrnu tur a haña oumento salarial, mihó kondishon di trabou, no atraves di mi trabou komo aduanero, sino atraves di e trabou di sindikalismo. Pasobra ta atraves di dje bo a logra kria bareranan, un struktura salarial nobo, indekseer den salario, pago igual pa hende muhé ku hende hòmber i mas benefisionan ku a wòrdu hañá. Si mi a keda drai den e kuerpo di duana, ta aplikashon seku di e reglanan ku tin pa kobransa i merkansianan ku ta bini i e adelanto ku e trahadó mester haña lo no a bini. Ato, e otro konsepto di kaya ku mi sa ku manga ta kon ta negoshá i yega na mihó kondishonnan laboral. Bo tin un base tambe di papia hendenan, konvensé nan. Awor, ta tin un momento tambe bo tin ku traha kara mahos. Ta tin un momento bo tin ku traha kara mahos, komo laga. Tin akshon tambe. Si, si, pasobra e ta parti di trabou no. Bo sa un di e lidernan, un di e ministernan ku ami apresiá hopi tabata De Paula. De Paula ta square, ora bo yega ta cuminda bo normal, e tuma su sigaria, ta acorda un dje un dje cosnan nos a debati, nos ta papia di indexering no, no nos papia tempo di salario di duana cu mester a haña un adelanto, e hefe di personal tabata bira rond bira rond bira rond, si nos yega sinta banda di mi, aki banda ta tin Begina sinta, nos ta papia papia. E Bruder Paul a di ku e hefe di personal, Bai ku señor Chirino na e kantor pariba ei, anto loke señor Chirino bisa bo, tres'é pa mi. Tòchi Chirino a bai a banda nan, so nos ta tin e kos hinká den otro kaba, e ta eksperto den materia, el a bai splika e meneer ei, e meneer ta kontentu. E tempu ei ta tin papiá ku e loke nos a buska komo duaneronan no nos pañ'é. Ta tin duanero ku no keda kere, sino dia nan a kobra, dia nan a kobra e kos, ta tin ka yora, ta tin ka yora. Anto Chene ta bisa nan, pero mi a bisa boso nan tòg. Anto esei mi ta bisa awe ora ei, hopi hende tabata mira komo bo ta move komo sindikalista, bo no a traha na duana. Pero si bo no a move aya, e lo no a haña adelanto tampoko. Ta esei ta, den e karera aki tambe ta tin un dado ku ora amo a yega, bo ta tin ku wara binti aña pa bo bai kurso. Binti aña! Nos a cambia cos cu den rat y ora nos a bay cursonan y avansa yega na nivelnan. Bo ta tin un cuerpo top top e tempo ey cu señor Rosenda. Nos tin un cuerpo di ambtenaar top top motiva trahando pasobra bay adelantonan. Ora bo tabata den duana bo a atende tambe cu asuntonan di droga cu cos ey of bo ta tin un funcion administrativo? Den tur funshon ku bo traha den duana bo mester topa una merkansia. Ama mira droga na no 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 na kilo, na ton. Ora papia di kilo ta koe kens. E avion di dam dal abou baha abou kinanan e e karoshinan bin para e avion amerikano baha dam e papel a bini tantu ton di droga foi Peru pa Merka. E ta legal, e tin ku bai. Bai numa. Como ke mas legal? Kokaina o marihuana? Kokaina, ke bende. Di kua di kua ta legal? Pasobra tin e dokumentonan di kompra i benta entre paisnan. Pero bo sa ku ta droga ta? Ta droga ta, tabata mira ei. Awor tin mucha droganan ilegal ku ta pasa tambe, no? Ta pasa tambe. Presidente, un otro departamento ta traha dje, pero den bo trabou diario como aduanero, sea ta droga of arma, avion ta dal batam, bum, para, cata ba, cata ba, subi den otro avion, bo ta wak papel, armanan, pa ken? Pa Duvalier, di unda? Di Israel. E men di un avion di carga ba cu tur e armanan, ey, hinca den otro avion y bay Haiti. E cuenta duna un tiki Ya hasi bo tin ku desesperá. No, pero pa bo komprendé ku e duanero ta mira tur kos. Pero mi ta mi ta komprendé, pero bo no por duna esei dikon ta aktua kontra e otro trafikante di droga lokal, anto bo ta mira ku droga ta pasa kinan bai. Esei ta atrobe otro geopolítika, otro aspektonan ku lo mi por diskutí ku nan pasobra nan nan ta tuma lugá ku bendishon, no? Primer di si un dado e arma, mi ta bay riba e armanan, si e armanan por a drenta fo'i Israel na Kòrsou legal, tránsito bay Haiti pa Duvalier mata hende, nos ta sa tòg? Pero ami no por haci nada, pero mi sa si kila pasa si. Awor esei mi ke ilustra un dado ku e duanero ta mira tur kos, pretende e duanero atrobe na tino ta mira tur kos. Paso si nan pone bo, ma e mira no situacionnan ku nan a hera kondena un kompañero pasobra ta tin un bòter di bibida den un outo di gobièrnu. E kompañero aki den su tene mi mira e kompañero ei den su binti añanan ku ta den duana e tabata semper na Punda nunka a bai aeropuerto, aeropuerto ta un lugar fefelu e prome dia ku nan a pone ei bou nan manda e kas. Dikon? Pasobra e outo ku e no sa stür, pasobra e no sa stür, ta tin bòt di bibida den, nan di ta e pone bòt di bibida den. Awor e ta konosí ku e gusta su beta si no, pero e no mishi ku e outo, a mand'é kas. Anto esun ku ta tin kuenta di droga a pasa su droga bai kuné. Awor e kosnan aki no, bo ta mira nan, bo ta ora pon bo ta mira droga, mira droga tur dia. Tanto e kuerpo di duana, mi ta kòrda den pasado añanan ochenta, na e por ta nobenta, tabata obligá den mal lus, mal lus pa korupshon, ta tin duana gate ku tur eseinan, e kuerpo no ta tin Dikon? Pasobra gobièrnu, gobièrnu, mandatarionan no ke invertí den hende Kualifiká i makinaria, instrumentonan kualifiká. Trome sa si un hende na tinu, bo pone un hende na tinu, kosnan ta para. Si un dado no, bo ta mandando un hòmber riba un container ku tin un balor ekonómiko di dos miyon di dje no, bo por manda e so. Bo por manda e so tòg? Pasobra ta su firma so ta determiná ke koi ta bon bo. E ta birando vulnerabel pa. Anto ta ken ta kulpabel, e òf abo ku a mand'é? Tur dos tòg? No, abo. Pasobra bo ta sa ke koi ta fefelu, bo mester mand'é ku un pia pa e kos ei no tuma lugá. Pero e tambe tin su responsabilidat tòg? No, pero awor si ora ku e ta esun so, no kòrda bo nos ta hende. Nan bisa bo, diabel ta tur kaminda. Bo so para ke diablo a para bo e ta hinka ku den bo kabes hinka ku den kabes si bo ta ato gobierno mester inverti den su hendenan awendia e kos na bolte awor kita bo ta hasi bo deklarashon via mail ta wak de bes en kuando e wak e produkto pero dikon di tantu arma riba Kòrsou. Arma no, di tur forma e por drenta, sea asina aki, asina aki, tur manera of plamá. Pero mester rekonosé. Ami ta kòrda un dje kaso nan bai un komersiante, plachi hero so meneer, plachi hero so, plachi hero so. Ora mi para wak asina mi di bon, un kos no ta klòp aki nan. Mi di ku e bari pa mi, ku e bari pa mi, ku e plachi, ku e skrufi aki, ku kiko. Ora arm'el a bira un kashi. Mi di kuné ku na plachero ta kashi. E no ta sinku i mei no, ta bintidos i mei ta. E komersiante a muri, el a muri. Pasobra ke si tabata un otro hende ku a yega a mira e plachi, anta plachi bira bai no. Ta fácil toch? Sinku i mei el a paga. Pero el tin paga bintidos i mei. Nan a yega di ofresé bo sèn? No, mi ta kere mi karakter tabata muchu muchu feru. Nan a yega di menasá bo? Komo? Menasa, bo yega di menasa di. E no ta afektá mi. Pasobra otro, mi sa, por ta mi kurpa, mi físika, òf, pero banda di mi nan ta bini. Òf ta mi angel ta warda mi, sa, banda di mi nan ta bini. Nan ta deal ku mi. Bo ta kontentu tòg di tabata den duana? Sigur no, pasobra mi, kòrda e trayekto di kombinashon di eksperensia, di konosementu, di kaya ku esun ei, e kombinashon ei a hasi mi loke mi ta awe. Te menen di, sin dje mi por deskonosé ku atraves di e konosementunan ku mi a haña ei, mi ta aki na awe. Wim, danki pa e promé programa. Semper na bòrdu, mi ruman. I nos ta kab'é kinan. Anto den e di dos programa mi ta bai mas profundo den bo karera sindikal, den APFO, straf. Libro, mi ta ei. Danki. Na bòrdu. Nos a kuminsá awe den e programa Herensia ku Wim van Lamoen.